Uwe Berthelsen oqaraanni taamatut atimitaasaqaraanni immaqa nunatsinniittorparujussuit inuit oqassappat, aa, taanna nalunngilara. Tassami aamma aallaqqaasiullugu immaqa paasilaaraanni. Sumi inunngorpit? Tassa maani Qeqertarsuarmi 1947-mi angajoqqaaraakka naqiterisoq Hans Egede Berthelsen, taavalu ilinniartitsisoq ajoqi Kattak Katrine Berthelsen. Tassa makku tamaani peroriartorpugut meeraaninni, meeraanera nuannersoq maani ingerlappara, atorpara, atugassarittaasut assigiinngitsut tamaasa atorlugit nuannersorsuarmik meeraavugut. Taavalu 1958-imi Avannaata Naqiteriviat matummat, naqiterisut Nuummut nutsertussanngormata, tassa Nuummut nuutitaavugut. Ajoqisoq taamani. Maaniinneq nuannersisoruttorlugu Nuummut nuukkatta. Kisianni aamma Nuummi nuannersumik aamma meeraallutalu inuusuttunngorpugut. Nutaanik ikinnguteqalerluta, nutaanik misigisaqarluta. Taanna kisianni taamanili aallaratta uanga aalajangersimavunga ilinniagaq sunaagaluarnersoq naammassigukku uanga nunannut Qeqertarsuarmut utarumaarlunga. Aamma taanna naammassinikuuara nuannaraqaaralu utersimanera peqqissimissutigisimanngilaanerpara. Meeraallungali qaatuuppara ataatama qimmeqartikkaanga qamuteqartillunga. Taamaattumik qimusserneq nuannariuaannarakku taanna nuttuiuarsimavoq. Taava maannarusussimavunga qimussertalerusullunga. Naak illoqarfiit allat aammalu ilinniagara malillugu suliffigisakka mittarfeqarfiit, mittarfiit Kangerlussuaq, Narsarsuaq. Tamakkua taavalu heliport. Tamakku nuannarigaluarlugit kisianni qamani periarfissamik ujaasiuarsimavunga maanga angerlarnissamut aqqutaasinnaasumik. Taavalu tamanna pivoq taamanikkut Grønlandsflyp Qeqertarsuarmi heliporti ingerlattussanngormat, KGH ingerlakkaluaraa, Grønlandsflyp ingerlattussanngormat pisortassarsiormata qinnuteqarpunga aammalu tassa maanga nuullunga. Tassa immaqa maanga Qeqertarsuarmi arlaleriarlugu taanna Grønlandsfly atorfigisarsimavit, tassami eqqaamasinnaasakka aamma naapertorlugit aamma Maniitsumi aamma takunikuugakkit. Aa, tassami uanga 1969-imili Grønlandsflymi sulilerpunga Kangerlussuarmi. Taamanili illoqarfiit assigiinngitsut najorpakka. Kangerlussuarmut aallartippunga, taava Kangerlussuarminngaanniit Narsarsuarmukarpunga. Narsarsuarmi ukioq ataaseq pisortaq taarsersimariarlugu taava tamatuma kingorna Maniitsumut nuuppunga. Maniitsumuuppunga ukiorpaaluit. Taavalu Maniitsuminngaanniit Nanortalimmi aamma timmisartoqarfimmi pisortaavunga. Taava 1980-imi oqarnittut Grønlandsflyp heliporti KGH-minngaanniit tigussanngormagu taava qinnuteqarnikuugama aperineqaannarpunga ilumut suli taanna pimoorunneriga, taava akuersigama tassa maannarpunga. Kisianni nooqqaarnerput naak angerlarnerput nuannaraluaqisoq inissaqannginnatta, pakatsinarlunilu nuanniitsumik pisoqarpoq, tassa nuukkaluarpugut aasami. Kisianni illussaqartinneqanngilagut, kommunimut saaffiginnikkaluarpoq Grønlandsfly, tuniumineqanngilagut, suliffeqarfinnut namminersortuummat. Taava tassa tamakku pissutigalugit aallaqqittariaqarsimavugut, allaat ilaqutariinnguit mikisunik tassami mikisunnguanik meeraqarluta Lars Eqqakkut Nunsilu mikisunnguusut. Nunsi pingasunik ukioqartoq, ukioqalertussaasoq. Avissaaqqaartariaqarluta ilaquttakka Danmarkimut inissaqarmata Danmarkimi ilaquttatsinnut kammalaatitsinnut nuukkallarlutik, taava uanga Qaqortumut uterallarpunga. Ujataanut taava Sisimiuniippugut aamma. Taava nuuttaqattaariarluta aatsaat 81-imi upernariartulersoq uanga kisima siullermik maanga nuuppunga. Taavalu qujanartumik Grønlandsfly illuseriarmat tassa ilaquttakka aggertillugit maani sulilerpunga. Taavalu ataannartumik ukiut 16-it maani timmisartoqarfimmi pisortaavunga. Katillugu ukiut 26 timmisartulerisuunikuuvunga. Aamma nuannersorsuuvoq Grønlandsfly nutaajusoq taamanikkut. Ineriartortinneqarnerani peqataanikuuvugut naqqatinngaanniit. Tamatta, sulisut tamatta ilisarisimagatta immitsinnut qiimasorsuullutalu aamma suliffeqarfik nutaajummat nuannersorsuarmik ingerlanikuuvoq. Kisianni tassa ukiut ingerlanerini aamma politikkimillu suliaqartarlunga periarama pakatseqqaarpunga Grønlandsflymut tunngatillugu 1983 maani kommunalbestyrelsimut qinigaagama. Qinigaangaatsiaqalunga aamma taamaalillunga Lars Pele isertillugu aamma. Naatsorsuutigeqqaaraluaramikku borgmesterinngorsussassunga tassami qinigaaqigama. Kisianni uanga taamanikkut aporfigigakku maanga nuukkatta illussarsiniarnerput taama ajornartigisorsuaq. Illumut iserteqqammingajalluta aamma illu qimallugu allamik inissarsiornissaq ilaquttannut taanna misigiseqqikkusunnagu. Taava oqarpunga naamik uanga borgmesterinngussanngilanga. Taava Lars Pele borgmesterinngornissaa aalajangiupparput. Aamma tamanna pivoq. Kisianni taanna oqaluttuaq allaavoq. Taava tassa tamatuma kingorna qinikkatut iserama. Aamma suliffeqarfiup Grønlandsflyp tapersersorpaanga, nuannaarutigalugulu sulisumi ilaat taamatut qinikkatut sulisinnaalluni innuttaasunik toqqarneqarsimammat. Uanga Siumuugama. Aammalu Maniitsumiillungali, 1975-imi Siumut parti pilersinneqanngikkallarmat taava uagut Tue Christiansen siuttoralugu taamanikkut Maniitsumi ilinniartitsisuusoq. Siumut ikinngutai 75-imi pilersippagut. Tassa taamanili Siumuunera aallartippoq. Partii aatsaat 77-imi partiitut, tassa partiinngorpoq. Tassa taamanili Siumuunera attakkakku aamma politikkimi soqutiginnittuartuugama ataatarput aqqutigalugu. Ataataga politikereersuugami taama oqartariaqarpunga. Tassami maani politikki eqqartussagutsigu ataatanninngaanniit kingornutarput, tassa ataataga Sysselrådimi ilaasortaasimavoq. Kommuneråditoqqami siulittaasuusimavoq. Taava kommunalbestyrelseqalermat kommunalbestyrelsimi siulittaasup siullerpaartaraa maani. Aamma maani aamma qinigaalluni landsrådimi ilaasortaanikuuvoq. Tamakkua sunnersimavaannga politikkimi soqutiginninnera immaqa taamanili tunngavilerneqarsimavoq. Taava Qeqertarsuarmut uterama siullermik Naalakkap illorsua takullugu nakorsap illorigaa taavalu kingusinnerusukkut aamma inissaaleqisut, inissittarfiattut atorneqalersoq. Taanna mamiagisimavara. Uagut meeraagatta illorsua ataqqisarput aamma Qeqertarsuup oqaluttuarisaanerani illu pingaarutilissuartut inissisimasoq. Taanna ataqqilartiseqqinniarlugu suliniarnera aallartissimavara. Taassuma saniatigut aamma timersortarfittarnissaq suliniutigalugu. Tamakkuupput assigiinngitsorpassuarnik soqutigisaqarama inuiaqatigiinnut tunngasunik, uannut politikkerinngornissaq tupinnartuliaanngilaq. Taamaattussaanertullu naatsorsuutigaara. Tassa una tikinniarlugu nuannersumik aallartikkaluarnera taamanikkut politikkeritut aammalu eqqarsarlunga taanna ataavartumik taamatut ingerlatissallugu. Kisianni atorfinninngaanniit ajoquserneqarama paasileramikku qinigaareernerma kingorna soorunami ataatsimiigiartartussaasunga qinigaaffinnut assigiinngitsunut. Tanukkami aallartitaavunga aamma Kommune Avannaamiut peqatigiiffiani aamma siulittaasuuvunga taamanikkut siulittaasunngorpunga. Tamakkua aallaqattaartarnerit pillugit Grønlandsflyp qinigassippaanga. Politikeriuniarpit imaluunniit Grønlandsflyp sulissuit? Borgmesteriunnginnama ingerlatat allat aningaasarsiaqarfiunngillat, annertunerusumik inuussutigineqarsinnaanngillat, taamaattumik qinertariaqarsimavara tunuarnissaq. Nuanniigaluarlugu tassa kisianni allatut ajornartumik politikerimappara. Ukiup aappaa pillugu marlungajaat qinikkatut kommunalbestyrelsimi issiareerlunga. Kisianni politikerimanngilara taamaakkaluartoq. Siumut siulersuisuunermi ilaasortaavunga taamanikkut. Aammalu taanna Siumumi siulersuisuunerniittarnera ukiorparpassuarni ingerlallugu. Tassa politikkimut tunngasortaa imartuallaassaqimmat taamatut ingerlaniaruma tassunga killiinnarusuppunga, kisianni ullumi allaat politikki qamani anersaaqarfigigakku tillertuarpoq aammalu isorisaqaraangama aamma Siumup iluani aamma uparuaasarpunga. Taava unaana aatsaannguaq oqaravit soorlu ataatarninngaanniit kingornussarisimannguatsiarlugu politikkimi soqutigisaqarsinnaaneq, soqutigisaqarneq. Kisianni aamma ataatavit allaqqinnaamik aamma tunisimavaat tassani erinarsorusussutsimik. Aap, tassa taanna isumaqarpunga ilaqutariit Berthelsenikkut. Ilaqutariit taakkua erinagissartaqarsimaqisugut. Immaqa aatavissuatsinninngaanniit Rasmus Berthelseninngaanniit aallaaveqartumik taamaasimasinnaavoq. Kisianni ataatama angutaa aamma Lars-Erik erinagissorsuusimavoq. Inuusuttuulluni Maniitsumi ajoqiunermini erinarsoqatigiinnik aallartitsisimalluni. Taakku ullumi suli ingerlapput. Anaanaga aamma erinagissorsuuvoq. Taamaattumik uagut peroriartorpugut angerlarsimaffimmi erinarsorpalaaq, erinarsorpalaaq taanna. Taamaattussaannartut sungiusimallugu. Qananngutikka tamarmik erinagissorsuupput aamma. Taava ajornerunngilanga aamma uanga taamatut oqaannassaanga. Akkaga, akkaannguara Lars-Erik. Lars-Erik erinaanut qanittuararsuarmik erinaqarpunga nalunngilara. Allaat ima qanitsigaagut 90-ikkut ingerlanerani immaqa 93 missaaniugunarpoq. Nuummi juullisiorartorama. Taava akkaannguakkunni silatangiarpunga. Taava isertugalu oqarpoq imannak: Aatsaajussuaq inuup allap erinara atoraa tusaavara. Tassa massakkut takornariaqarnermi aallutaqarputit aammalu imaalitsiaannarlutit aamma allaffirninngaanniit immaqa peertinneqarsinnaanngikkaluartutit kimigiisernikkut massakkut oqaloqatigisinnaavatigit suliaqutaangaatsiannguatsiarpoq taanna Qeqertarsuarmut takornariaqarnermik suliaqarneq. Tassa taanna aamma nutaajunngilaq uanga 90-ikkut aallartisimatsiarneranni pilersaarusiorlugu aallartippara qimussertarnissaq aasaanerani sermimi. Taavalu pilersaarutit piareerluinnartut Tjekkisimut franskit maani najugaqartoq Frankrigimut kiisinnarluni tikippoq. Aamma tamakkuninnga siunertaqarluni taanna suleqatigalugu aallartipparput qimussertitsisinnaaneq. Kisianni suleqatigiinnerput pitsaanerpaajunngimmat tassani qimaannarnikuuara suleqatiginera. Nammineq ingerlatilerpaa. Taanna tassunga killilliajunngilaq. Kisianni tassa takornariaqarneq inuutissarsiutaasinnaasoq upperiuarsimavara. Taava aamma piginneqatigiillutik ingerlatsilersut aamma ingerlatseqatigisimavakka. Taamanikkut aallarteqqaarmata Saalinngikkut Hansinnguakkut allallu piginneqatigiillutik. Qaqortumi Sulisartut Højskoliani pisortanngornissama tungaanut taakkua suleqatigaakka. Taavaana maanga uteqqikkama Qaqortuminngaanniit taava kommunaldirektørinngorlunga tamatumalu kingorna Greenland Spring Waterimi aamma direktøriullunga. Soqutiginninneq taanna pigiinnavikkakku. Taava Saalinngi siornaangaatsiaq saaffigeriarmanga qimussernermi ingerlatsineq, takornariaqarneq, nammineq ingerlatartik. Taanna manna tunuarsumaarfiginiarlugu aalajangersimagamik nalunnginnamiullu soqutiginnittunga tamakkuninnga pisiarusussinnaaneriga taanna ingerlatsisoq. Taava ilaquttakka oqaloqatigiiaarlugit ernikkalu isumaqatigiippugut ajunngilaq misilitsigu. Taavalu tassa massakkut ukiut pingajussaa ingerlapparput. Soorunami naqqaniit ingerlareersimasoq uagullu allarluinnarminngaanniit toqqaveqarluta tunuliaqutaqarluta aallartinnerput oqimaaqqaaq. Taanna oqaatigissavara kisianni soqutigisareersimagakku aammalu ernera angajulleq Laarseeraq takornarialerinermut ilinniagaartuujummat, sosioøkonomiummat takornariartitsinermut tunngatillugu. Taava pilersaarusiorluarluta aallartippugut. Massakkumut oqassaanga attavissarsiorneq avammut iluatsilluartumik ingerlavoq soorunami, aallarteqqaajoqigatta suli tamakkiisumik atuutilinngilaq kisianni immitsinnut nittarsaattarnerput taavalu oqaloqateqartarnerput maannakkut isumalluarnartumik inissisimavoq tassa Thailandimi angalatisseqartigiiffik oqaloqatigisarlugu massakkut tassa ajunngitsumik suleqatigilersimavarput. Taavalu taassuma saniatigut nunarsuatsinni nunat inuttunerpaarpaat ilaat Kina. Kineserit massakkut nunarsuarmi pisuunerit ilagilernikuugamikkit assullu angalarusuttuullutik massakkut ooqaqaramimmi. Taakkua attavigilernikuuvugut aammalu suleqatigiinneq isumalluarnarsiartorpoq tassunga tunngatillugu. Nuannersimavugut una aammalu tupinnartumik quinalaartumillu pisoqarami siornaak kanani neriniartarfiusitsinni nilammi ualikkut isersimaarluta arfininngorneroqqooqaaq inoqarpianngitsoq. Inuit qummukaasut ataatsimoortut ilaat filmiliussuarnut nassartut. Tungitsinnut saariarmata eqqarsarpunga ukua imaattuugunanngillat, Japanimiuugunanngillat, soorlu kineseriusassat. Aap, piareeriinnarlunga tassa, ni hao, tassa. Qangarsuarli tassa ilassereerpaannga tassa kineseritut oqalullutik. Naamik, kineseritut oqalussinnaanngilara kisianni nalunngilara qanoq ilassinniittartusi. Taava taamaaleriarmat oqaloqatigilerlugit. Sunaaffa filmilioriartortut. Taava restauranterput atorlugu filmiliornerminni aamma taakani filmiliorsinnaanerlutik. Assigiinngitsunik periarluta tassa filmiliortorsuanngorput. Ilaatigut inuttanut ilaalluta. Nuanneqqinnaammik taanna misigisaqarfigaarput. Taanna aallarniutigalugu kineserinut attaveqarneq aallartissimavarput. Massakkullu isumalluarpunga aappaaguminngaanniit kineserinik tikittoqartalinissaq isumalluarfigalugu. Unami soorlu ukiuni taakkunani ilissi aqutsinissinni takanani soorlu takornariaqarnermut tunngasunik amerliartorpaat imaluunniit qanoq isikkoqarpa? Tassa oqaatigissavara sukkasuumik amerliartorput maanga tikittartut ukiut tamaasa. Aamma ukioq manna aatsaat taama annertutigisumik tikittoqassaaq aasamut. Aamma neriniartarfipput igasugissaaratta Kuutat. Igasorigatsigu siorna iluatsilluartumik, iluatsilluinnartumik. Allaat Amerikkarmiut Californiaminngaanniit maaniittut neriniartarfipput nalilerlugu imannak Californiamiluunniit neriniartarfimmik taama pitsaatigisumik nassaasaqanngilaq. Taavalu Hollandermiut maaniittut Kuutaat kuulassiniaanik nerigamik mamaringaaramikkit ullut tullerit pingasut kuulassitorlutik. Tamakku misigisat nuannerput aamma takanna soqutigineqarluartoq malunnarmat. Kisianni tassa pingaarnerpaatut ingerlapparput uani qaqqaqaani qimussertitsineq. Taanna annertoorujussuarmik soqutigineqarpoq massakkut imaat internetikkut quppersakkatsinnik Sagaarput atorlugu. Tassuunaarluni annertoorujussuarmik innimiinniineq ingerlanneqartarpoq. Toqqaannartumik aammalu angalatitseqatigiiffiit assigiinngitsut maanga innimiinniilerput taamaalilluni annertusiartuinnarpoq. Aammalu aasamut siorna eqqartullatsiagara neriuutigalugu takornariartaassuit makku umiarsuarsuit ilaasuinik timmisartuussilluni qimussertitsisarsinnaaneq. Taanna takornariartaataanngikkaluarpoq kisianni pisorsuit Canadaminngaanneersut siorna tamaaniittut nammineq helikopteriminnik majuaqattaarlutik qimusseriartut taakku immaqa tusaamaneqarsimaneramik taava ukioq manna misiligutaasumik umiarsuaq ataaseq taassuma ilaasuisa affai qimusseriassamaarput helikopterimik S-61-imik qummukaatillutik. Taanna iluatsissappat neriuutigaarput aamma pilersaarutigaarput umiarsuit sinersortaatit nittarsaassarneranni tassani peqataanissaq taanna tuniniarlugu. Taamaassappat annertuumik angisoorujussuanngorsinnaammat aammalu kisianni uggornaqutaa unaaginnarpoq massakkut silaannaap kissatsikkiartornerata sunniutai qimussertarnerup sivisussusianik sunniuteqaramik. Aasakkut aput nungujartalerpoq tappikani. Aamma sermeq milliartulaarpoq taanna malunnarpoq. Taakkua eqqaassanngikkaanni soqutiginninneq annertoorujussuuvoq aamma tappavani sermeq annikilligaluarpalluunniit nunarsuarmioqatigiit nunatsinni soqutiginninnera ima angitigivoq, silaannaap kissatsikkiartornerata sunniutai aamma immikkut tuniniarneqarsinnaallutik. Soorlu sermeq tappinnga peerukkaluarpalluunniit. Ukiumininnguit ima ikitsigisut sermeq ima annertutigisoq nunguttoq. Inikua takusarneqarsinnaavoq, tamakku tuniniarneqarsinnaapput. Tassa tuniniaallaqqinneq kisimi apeqqutaavoq. Tassa tappikani sermimi taamatut qimussersinnaaneq nungussagaluarpalluunniit periarfissaqarpoq. Kisianni aamma una soqutiginarluarsinnaagaluarpoq. Nunatsinni maani tassami kalaaleqatigut imaluunniit nunatsinninngaanneersut maanngaanneersut Kalaallit Nunaanninngaanniit takornariarsinnaanera aamma soorunalimi ammaffigaarsi. Ilaanarujorujussuaq. Tassa kinaluunniit Qeqertarsuarmi takornariartoq apeqqutaaneq ajorpoq suminngaanneernersoq. Aamma nunatsinniit qimusseriartut tikittalernikuupput. Aamma aasaq manna taamaattoqartussaavoq. Aamma siorna aamma taamaappoq. Annertusiartorpoq aamma immaqa tusaamaneqarnerput pissutaalluni aasakkut qimussersinnaaneq taanna. Maani periarfissatuaagami nunatsinni, imaluunniit nunarsuaq tamakkerlugu eqqarsaatigalugu. Aasaanera qimussissagaanni Qeqertarsuaq periarfissaavoq ajunngitsumik. Taamaattumik aqqutit tappavunga periarfissat assigiinngitsut qanoq iliorluni qummukaallutik pitsaanerusumik, sukkanerusumik aammalu qasunannginnerusumik qummukaalloqarsinnaaneri isumaliutigineqarsinnaapput, aamma tassunga tunngasunik assigiinngitsunik eqqarsaatersuuteqareerpugut matumani eqqaassanngisannik suli. Tassa immaqa oqarsinnaavoq ukiukkut timersuutinut tunngassuteqapajaartunilluunniit aasakkut atorneqarsinnaasunik aamma. Tassami sisorarfissuarmi periarfissaqarpoq. Aamma kisianni aasaanera sisorartarfittaa annikissaaq. Annertunngikkaluarpoq kisianni iluamik atortorissaarluni løjpeliutinik peqaraanni. Taava aamma tamakkua anguneqarsinnaasut qularinngivippara. Eqqumaffigaavut aammalu pilersaaruteqarfigalugit assigiinngitsunik.